Já, Jarnar, þú lítur nú að vera bara ljómandi sáttur með að sækja þrjú stig hérna á meistaravelli. Já, maður alltaf sáttur við að vinna leiki og koma hingað og spila á móti hérna gríðarlega öflugu liði frá KR, náttúrulega áttu frábæra leik á móti Blikum og koma hingað og sækja þrjú stig, skora þrjú mörk. Þannig að bara gríðarlega sáttur við það að sækja fyrsta sigurinn og mér fannst þið hérna byrja leikinn alveg gríðarlega vel svona fyrsta hálftíman. Svona svolítið dómarinn um leikinn og skorum tvö góð mörk og hefðum alveg getað gert meira. Svo er alltaf erfitt að fá sem mark rétt bara, ég held að vera komið upp á þetta tíma í hérna rétt fyrir hálfleik. Þannig að það sem við vorum í góðri sól, minnir það verið rangstaða og það tekið hratt. Þeir eru góðir í þessu káringarnir, mjög góðir í svona við köllum að svona positive transition, það sem þeir eru að vinna boltan og fljótur að fara upp og refsa okkur fyrir það. Og þá vorum við svolítið öðru sér leik að fara inn í hálfleik 2-1 eða 2-0. Fyrstu nefnir að eins og sagðir að þið byrjuði fyrsta hálftíma alveg hrikalega vel og voru bara miklu betri aðilinn. Þetta ekki svona svo bragur á liðin sem þú vilt koma með inn í leikleysins? Jú, ég held að við, sko, hérna, þeir sem, hérna, hafa kannski séð eitthvað með okkur, við erum búin að spila að leista leikina fyrir norðan, þannig að það er vissu svolítið breytt lið frá því fyrra og við erum bara með gríðarlega mikið að koma á fótboltamönnum, þannig að við getum alveg að spila fótbolta. Og við viljum spila fótbolta, þannig að auðvitað var maður smá ósáttu við hvernig við spilum fyrstu kortir 20 minnar í seinni hálfleik, þar sem káringarna gjóðu sér að pakka okkur saman og við fjallum ansi mikið niður og vorum í smá basli ánþýtt kannski að þeir sköpuðu sér alveg dauðafæri, fengu svona einhverja fyrirgjafir og með minnir að Guðjón fékk hérna hjólhúsaspyrnu, en þar hefðu átt að gera betur og kannski halda boltanum aðeins betur en svo eftir þessar 65-70 myndir þá opnaðist leikurinn aftur og sem betur fyrr settum við hérna þriða marki. Eins og talar að svona tóku káringar yfir leikinn og það kannski gerist bara eftir hennar fyrsta hálftíma mitt og þeir skora svo eða sérst ég á minga munin undir lok fyrir hálfleiks. Er þetta eitthvað sem er kannski tilkomið til þess að ég meina ok, þið voru úti velli en er þetta mögulega eitthvað svona sjálfstraustengt? Ég meina þið hafið ekki unnið marga fótboltaleiki upp á síðkastið ef við tökum bara deildina sem dæmi. Er þetta eitthvað svoleiðis vandamál kannski? Nei, ég held nú ekki. Ég held að menn taki ekki með sér síðast ár og hérna, auðvitað er náttúrulega alltaf þannig. Við spilum út í góðu lið, þú ert yfir, þá kemur svona meiri kraftur í þá sérstaklega þegar þeir skora 2-1 hérna markið og þeir bara eru helviti aggressífir í byrjun seinni hálfleiks og við finnum litla lausnir á því og náum erfilega að halda boltanum og stundum er að þannig þegar það er mikið pressa þá þarf að ná einn af tveimur sendingum, ná að losa bolta út í svæðin þar sem mikið pressa er. Við vorum ekki að gera það, það er svona fengum við alltaf strax tilbaka og ég held að það sé ekkit með hérna sjálfstraust að gera, mótið er rétt að byrja og svona heilt yfir á móti háka og þá var það alveg ágætis leik og fyrir utan það við sköpuðum ekki mikið í þeim leik. Háka náttúrulega spilar aðeins öðru sem heldur en KR. Þannig að meira flot hér, náttúrulega við erum á grasi og það var vel blautt og annað, bauð aðeins upp á svona opnari leik. Þannig að nei, ég held að hafa ekki verið svona en auðvitað er þetta fyrstu leikir, það er bara alltaf svoleiðis. Elvar kemur inn á í held fyrstu leiknum sínum bara núna yfir ár, er það ekki ágætis styrking fyrir ykkur og hvað kemur hann með inn í liði ykkur? Jú, Elvar er náttúrulega bara gríðalega sterkur hérna strækir og getur haldið bolta og er mjög mikil ógn í teiknum og hann er slútari og hann er sterkur í loftinu og tekur mikið til sín og er bara virkilega duglegur, þannig að það er bara gríðalega gott að fá hann aftur inn í hópinn og þá ertu komið alvöru gaur sem getur sett, komið inn á allavega hún á innastu leikjum og svo eftir því sem að kynast í betra stand og þá kemur bara í ljós hvað gerist. Hver er staðan á Brebels og Sveinmargir? Ég held að sé nú eitthvað í Brebels og hérna eitthvað í Svein, ég held að þetta sé leikurinn á móti leikni koma aðeins og snemma. Rættur um það að Jonathan kannski verði út, hann er komið hjarta hérna í, hann fekk deadleg og svo veit ég ekki með hérna Rodri, þannig að það var mjög djúpur skurður, þannig að það var bara komið ljós. Þannig að staðan er ekkit geggjuð. Talandi um leiknisleikin, því að hún fært hann yfir á Dalvíkurvöll, hver er svona staðan með það? Ég meina, er Grefavöllinu bara mjög slæmur eða reikniðið með að spila fleiri leiki á Dalvík heldur en færri? Ef ég myndi fara á, myndi ég vilja spila það, sko. En á einhverju tímapunkti þurfum við að spila á Grefavöllinu, það er okkur heimavöllur, en ég sjá nú aðeins byrja að snjóa núna í seinna hálfleik. Við fyrir norðan, það náttúrulega búið að vera snjóra ansi lengi, þannig að við getum ímyndað okkur hvernig venjulegt gras er, hann er ekki upphitaður, þannig að
við þurfum ekki að vera einhverir snillingar til átt okkur á því að vera með grasvöll hérna á Akureyri, það bara helvítið erfitt og hann ekki í toppstandi og svo annað, æfingaaðstaðan varandi gras, það líka erfitt, það ekki mikið. Þannig að auðvitað myndi ég kjósa vera bara með toppvöll eins og Dalvíkur með á Akureyri, það væri náttúrulega draumur í dós, en við spilum allavega á móti Leikni og svo kemur bara í ljós hvað gerist. Bara svona rétt að lokum, ég meina þið fáið af latan í dag og kannski vonaðu okkur aðeins meiru, ég meina þið missið menni meiðsli hérna, maður svo sem veit ekki hversu lengi það en þú talar að vera ekki með stóran hóp, eitthvað að frétta fram á 12. maí? Við erum bara að skoða, við ætlum ekki að gera neitt, við ætlum að fara að lána leikmenn sko 10 dag fyrir mót, en svo náttúrulega bara að hafa menn vera að hrynja hver á fætur öðrum og staðan bara orðin gjörbreytt, nú gætum við verið að missa 2 fyrir næsta leik, þannig að sem betur fyrir kom Elvar og Þorri kom mjög sterkur inn í þennan leik, þannig að það jákvætt. Ég veit ekki, Bjarni Aðalsteins kemur núna um helgin og Ýmir, þeir voru COVID, þannig að ég veit raunin ekki í hvað ásegkomulagi þeir eru, þannig að við þurfum bara að taka stöðun á hann rólautum eftir á sunnudag og mánudag og sjá hvar við erum. Takk fyrir. Takk.